Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora Time Out por nos un gran honor di hunto con nos e motor tras di Baseball in Paradise. Nos ta referi na señor Shirley Tremes, cu kende nos bay conversa awe. Laga nos bay pa Time Out. Cortico asina ki ora nos bin bek, nos ta conversando cu señor Shirley Tremes. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Shorty Tremes, ku a bini di Hulanda pa Aruba, e beisbòl en Paradise. Shorty, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Claret. Hermano, Baseball in Paradise ta dilanti un otro un otro eh, torneo grande e interesante. Konta nos. Sí, ya, nos a, nos a start awe ku e toernooi mes. Ayera nos ta tin un meet and greet promé pa asina nos ser konosí ku tur hende. El a wòrdu bon bishitá tambe. Ya, nos a mak kennis ku e teamnan di Mexico, Sint Maarten, e teamnan djafó a bin Kòrsou. Asina ei nos ta huntu awe e toernooi a start. Anto ya, hasta softball tambe a start awoki pa nan promé bia. UGS tambe ku a bin nobo, e dos kategorianan nobo. Ku ta bon bishita tambe. Dus al met al ya Baseball in Paradise a start e engine a kuminsá kore. Baseball in Paradise ta birando un trampolin pa un futuro pa hopi pelotero. Sigur, sigur. Ya, nos tin un torneo ku 42 ekipo awoki. Dus esei ta nifiká ku bo tin kasi 700 hungadó ku tambe ta kana na Aruba aki. Nos ta hungando den tur hanchi di Aruba. Ya, A Baseball in Paradise ta birando mas grandi aña pa aña. Nos a start ku 42 ya, ekipo, ta e rekòrt di mas grandi atrobe den di kuater aña. Ban pa 50 pa otro aña. Korekto, korekto. Nan mi ta bisa bo, 50 50, bo mester sa. E ta pasa, e ta pasa, e ta pasa. Tende? Kalidat ta birando e ingrediente prinsipal pa tur partisipante. Bo ta mira e asina? Sí, bo ta mira ku tur team ta hasi nan best pa nan ta ya zo sterk mogelijk. Mira tambe ku Aruba a join ku muchanan di Kòrsou òf Kòrsou ta join ku Aruba di Boneiru. Dus tur team ta hañando hungador di tur ya tur kaminda eigenlijk. Dus awoki nos tin e maderanan di e teamnan di Aruba si tras nan nòmber pero hopi di nan a reforsá ku Kòrsou, Aruba, Boneiru. Dus esei ta algu ku nos ta mirando awoki. Ku e nivel di e ya e nivel di e toernooi ta creciendo. E cantidad di scoutnan tambe a subi atrobe. Ah, net mi kere Dus bisa het ziet er goed uit. Net mi kere puntra bo, como para ke scoutnan di di cuanto scout ta biniendo se de ku bo sa te ora aki? Nan a yega caba. Ayera nos tambe ta tin un MLB showcase caminda tin 105 mucha cu a schrijf in pa MLB showcase. E nan nan tambe e scoutnan a yega caba, anto awoy tambe mi a bay pasa pa di stadion pa ta mira cu nan ta en grote getalen nan a bin Aruba atrobe. Wow. Bo tin algun no of bo tin algun ekipo cu a manda scout? Sí, di di e 30 MLB teamnan ku tin ta 13 so no a bin. Dus esei ta nifiká tur ku ta, ya, hopi interesante Sí, hopi mes. pa nan. Dus nos tin ya Braves t'ei, Astros, New York Mets, Yankees, Padres, por mira Twins, Brewers, Pirates, no, Cincinnati, Cubs, San Francisco, ya asina mi por sigui, mi por sigui. Mi lo a lubida un sigur aki aya, pero waar het om gaat is, anto e hefenan tambe ta akinan. Ta di scout, e hefenan di scouting di nan organisacion ta akinan. Anto esei ta cos cu nos ke pa e muchanan. Awor ke ta e muchanan mes tin cu zorg pa nan logra nan futuro, haci nan best pa nan por logra nan futuro. E oportunidad t'ei. Ta nan tin ku kopia e manera nos ta bisa na Hulanda. Bo ta mira Baseball in Paradise krese bira un torneo internashonal kaminda ku mi ta kalkulá mas den momento ku e kalidat di di Baseball in Paradise subi outomátikamente interes ta bira mas grandi pa e scoutnan. Ya sigur wak nan di basta tempu ta volg pa pa di mucha kaba anto ora anto kinan ta net un podium kaminda nan ta mira tur e edatnan dus nan sa kaba e generashon ku ta bin despues tambe ta aanwezig akinan na Baseball in Paradise pa asina nan tin nan por volg e muchanan ku nan ta volg awoki anto e muchanan pa den futuro ku ta kuminsá den UGS kaba ya e nan nan tin un idea kaba lokual lokual ta onderweg pa den nan desaroyo pa ora nan tin dieseis aña pa ku nan por firma. Wak, mi di Pero ya, Baseball in Paradise e ta bai, abli? Dal bai, dal bai. Sí. Un ta e firmamento so ta importante tampoco. Dat, eigenlijk e parti no ta importante. E kos ku ta mas importante ta ku e muchanan ta hungando bala riba nivel altu. Nan ta hungando seis wega den seis dia. Tin un par di team ku tin hunga ocho wega den seis dia. Un par di muchanan aki na mene na Hulanda mes a koe ta seis siman. Den seis siman nan ta hunga seis wega. Dus Ja, ya bo ta mira ku e kantidat di wega ta subi, entonces esei ta kos ku ta belangrijk. Nan tin ku hunga zoveel mogelijk. I i i dado momento bo sa si bo bai pone mas atencion riba e kalidat manera bo ta hasiendo, e koki ta bira hopi grandi. No, klopt, klopt. Nos tin ku hasié huntu. Pa nos tambe por crece nos mester un cantidad di umpire mas grandi. E veldnan tin suficiente na Aruba, nos no ta usando tur ainda. Ainda tin un par di veld over, esey ta nifica cu nos por tin ruimte pa expand. Pero het groeien gaat samen met de kwaliteit van, ja, de umpires tin cu bira mas miho, nos organisacion mester bira mas fuerte, nos mester mas scoorder na Aruba. Esey tipico na ta Zorg ku nos por krese si of no. Dus het hangt een beetje samen met elkaar. Tremendo. Sí, anto ja, die. Televidente, laga nos oiba time out kortico asina ki nos bek nos tin mas ku Shirty Tremes. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Shorty Tremus di Baseball in Paradise. Shorty, ba bin ku mas umpire e biaha aki? Sí, nos a bin ku mas umpire internashonal. Nos tin ya seis umpire di Hulanda ku a bin. Sigur bin dos di Kòrsou tambe ku a bin reforsá nos kuerpo di umpire aki banda. Ta algu ku ta hopi importante. Sin umpire nos no punga bala. Anto e umpirenan di Aruba tin nan trabou tambe na banda. Dus al met al nos ta yudando otro pa Caba tur e 140 weganan cu nos tin cu bay hunga e siman aki. Bo sa e fenomeno cu ta biniendo, si ca boso bo ta wite tambe, tin scout no solamente di e teamnan profesional, di e collegenan tambe. Si, college tambe, ma laatste temponan aki nos ta mira hopi mucha ta bay college, di nos mes na Hulanda, akinan na Aruba, Corsou tambe. Eigenlijk tur hende a ta kies e ruta di college tambe. Si nan no logra cu dieseis aña pa firma, nan ta bay college. Ami ta pensa esey ta un goede weg om te gaan, paso uiteindelijk school ta belangrijk. Si bo firma mes anto bo wordo gereleased trempan, bo no tin bo school cu bo por val terug riba dje. Dus. Pa na otro banda tambe pa hopi di muchanan ta prome bia ku nan ta bai afo biba sin nan mayornan. Dus ta ègt riba bo mes bo ta ora bo bai college. Ami kere e stap via college in dat opzicht ku bo tin ku bai ègt bira zelfstandig. Despues bira prof ta otro. Pasobra prof bo ta bo so eigenlijk. Bo ta den un team pero bo ta bo so. Tur hende tin mesun goal, tur hende ke yega minor league of major league mi ke men. Via college tur kos ta mas un team pero tog bo ta bibando afo si bo mayornan pa bo por kustuma ni sistema ku ya di biba na Merka zeg maar. Prome bo bai biba bira profesional. Wak, kiko e partisipantenan ta sperando di e di e Baseball in Paradise aki? Bo ta bo sa puntra nan esei? E pregunta ei mi no a yega stel nan ainda. Pero bo ta mira si ku e atenshon ku nan lo ta haña te dis e e chèns ku un ya un scout ta wak nan òf its in die richting ta hasi algu ku nan kaba. Nice, nice. Weet je, es ta ya e ta gewoon un ya nan sa ku tin un tin un chèns algu ta posibel ya de kans is daar alleen e no ta pa tur hende esei ta souiso pero e ta duna bo tòg un bepaalde van hey er wordt naar mij gekeken dus e parti ei mi ta kere e ya dat dat wel goed gaat, zeg maar. Kiko segun bo ta bira e core pa e torneo aki e aña aki, bo di cuater aña? Ja, e core ta, ja, nos ta e core, e organisacion ta e core. Ja, mi famia cu ta mi tras cu tur eseinan cu yuda mi hopi. E core ta pa e weganan cuminsa na tempo, caba, ja, caba na tempo. Anto e muchanan have fun. Esei ta un kos ku ta e mas importante. Si bo no si bo no tin fun den lokual bo ta hasi, bo no ta bai hasi e bon, zeg maar. Korekto, korekto. Dus e muchanan tin ku have fun. Tremendo, tremendo. Have fun, play hard. Semper, have fun, play hard. Televidente, bo mester ta skucha kinan for di Shirley Tremus. Baseball in Paradise ta birando sumamente grandi y hopi interesante tambe, as a matter of fact, pa e desaroyo beisbolístiko di muchanan, pero tambe tin diferente college ku ta ku tin bista kaba riba e torneo aki. Shirley, pabien loke bo ta hasiendo hermano, tremendo trabou, keep it up, we don't expect less from you. Thank you.